Jadi, bri kaba. Tiep-tiep jeuet di Teungku tanyoe. Nyan tanda geusayang. Lagèe ureueng péh beutôi lam tuan galak. Nyan daya bak pali beutôi geupéh beutôi. Memang itu apa antina? Uma tukang pali nyan. Geutak keuti beutôi geupéh beutôi dah. Padahai hana itu beutôi nyang geupéh nyan ngon ayue. Jeuet keu tadi, jeuet keu tikin, meunyo hana geupéh beutôi, jeuet beutôi turloi idal lam iték idéh layu. Meunan kah neuk deungon teudeuh-deuh. Tak salah. Sebenarnya nyang ibu jih payah poh. Aneuk nyang bat, nyang duta dah, nyan lagèe ta, lam huköm syarak lagèe poh. Meunyoe ureueng inong jeuet that ka beurhak tapoh, bèk tapoh. Tapeumeu'ah. Nyang geupeugah lam kitab Uqudul Lujain. Eh? Pakon tu ureueng inong geuduek tingkat jeuet poh hai phon kon. Dan nasihat dilèe, nyan peue tabita ranjang, dak hana bita hai. Peue tabita ranjang, bèk teumpat tu bèk buet lagèe bergaul. Nah, macam-macam nyan. Ureueng hai pakai, hai ka lucu na lagèe akai. Nah, oh, hana buah jih. Sehingga kat keu jeuet poh. Poh nyan bèk sampai melukakan dan bèk poh bak muka. Pokok jeuet poh. Tapi geupeugah lam kitab nyan, walaupun jeuet tapoh, ya, mungkin tapeumeu'ah, tapeumeu'ah. Teutapi aneuk miet han jeuet peumeu'ah. Nyan trok keu tingkat jipoh wajéb musti tapoh. Pat beda? Meunyoe ureueng inong jeuet bèk tapoh walaupun ka beurhak tapoh, tapi meunyoe aneuk teutap payah poh. Tanyoe teungku-teungku ijok aneuk tapeugah, dipeugah jih, nyoe meunyoe batat-batat poh. Tapoh. Pat beda? Sabab ureueng inong jeuet tapeumeu'ah, apabila gèt akai ureueng inong, manfaat untuk tanyoe. Hai gèt akai ureueng inong, manfaat untuk tanyoe. Ya, ban. Tapi, aneuk miet, até tapoh, gèt jih, manfaat keudroe, ureueng chik. Ya, mai nyoe lah ya geuham, keudua na ya. Oh, ya. Ha, bèk dia, ku dia na gok atu lom dia tu. Keunan hati Allah tu. Nah, nyan pat peugah lam kitab Uqudul Lujain. Nah, aneuk miet nyang batat, nyang batat poh bèk peumeu'ah poh laju. Nah, ka, meunyoe ureueng inong tu, jeuet tapoh. Ka, apabila ka beurhak tapoh, bèk peumeu'ah. Sabab apa aneuk tanyoe, ada hak tanyoe. Ka, kemudian nyang keupeuet, syarat mita ileumèe bulghatin beulanja. Nah, meunyoe aneuk mita ileumèe dia ucit dikira beulanja. Nah, kiban adak hana leubeh duek takira hok nyan jajaran jak sikula. Adak hana satu, itu jak kurang jeuet ureueng lam surau situ apa leubeh. Lam Tanoh Cerah Beurukah. Lalu apa na satu na jajaran. Jadi jak beuet adak hantok dunan, saja ulah 5.000. Jajaran nyang miet jak beuet malam. Ya, keupeue meunan? Kadang teuk na beuet, ha, dua ureueng, dua ureueng insya Allah, insya Allah. Jadi dandang beuet lagi dua, ni nyang bloe. Ini gop nyang lagi belanja di si nyang bloe. Ada pukul keripik. Nyang tu nyang di mirah. Ibarat singai lôn, lalu-lalu adik lôn kuali. Nah, keutajir ke kan? Nyan ilôn, hai, tani jeuet, tapi hana jeuet lôn muka. Tapi adik lôn, di luwa lôn tinggai keu nyan kan, utama muka nyan. Peue muka nyan saboh riwayat cit ekonomi cit lôn di dayah tu. Nah, teungku-teungku meunan ekonomi muka, lagèe adik lôn almarhum Pulo Tan Kubu. Geumuka, geubloe pisang saboh iti geuhat bak teurayu bilék. Nya, hai nyang geubloe 5.000, jeuem 10.000 tu. Aja saboh-saboh. Keu ié lah, geubloe ié seutruk. Keu seutruk kunia meuhai, seutruk lapan-lapan. Ata girah penting. Gatu glah nyoe lagèe nyang seumeja di bilék. Gatu glah 10 bloe. Nyan geupasoe teuk ié nyan, ié mirah. Nyan, ié mirah nyan hana leubeh siteut jaroe. Satu beuglah siteut jaroe, rata-rata. Nyang geudagun ié seuôn saboh ciri, beudua nan. Geukheun bak aneuk miet bloe, hai nyak. Nyan, nyoe teuken, nyoe ié mirah ka na lam glah. Nyan pat ié seuôn. Nyan, meunyoe peureulèe beumamèh, bèk lé buet ié seuôn. Meunyoe peureulèe beutroh, bôi su. Ya bèk tamah stroke. Ié nyan na lam Perancis jiboh keudroe. Tapi hanjeuet boh stroke keudroe teuma hanjeuet. Nyan ban alam roh di lôn. Jadi, ilôn peugah meunoe, ié hana tanyoe meunyoe na tajok jajaran walaupun 5000, jak meubloe treuk. Walaupun bèk tu teuma bisa-bisa meunoe, ié mirah. Bangka. Teuma meunyoe aneuk tanyoe hana tajok beulanja. Kadang aneuk gob teumabok, aneuk gob teumajoh. Jeuet ié, hai, ka na beulanja jok lé ureueng chik. Aneuk teuh mirah, irangak gob teumajoh. Baru malam ék keudeh. Hai. Simalam, dua malam, lhèe malam. Malam keupeuet, nyan, ijak meusoh. Keh gob kalon teuh bilék hana po, peuri. Malam keupeuet, ka lhèe malam saba-saba. Kalon aneuk gob teumajoh. Nyan, man tateupeue teuh ka trôh laporan. Teungku. Ka trôh laporan bak kamoe pimpinan. Eh? Keu balè. Kamoe hana trôh péng lakèe. Ya, dan meu'en siwoe malam nyan biasa laju, woe beungoh, woe malam nyan laju. Ya, teutrôh laporan bak kamoe pimpinan dayah, meuka nyoe malam nyoe jiwoe sidroe. Bi péng ngon ataupun laju péng teungku jok. Ha. Ka geupareksa, pareksa sidroe demi sidroe. Pat meurumpok di bidang besar, lam keh aneuk ureueng kaya keudéh. Bak jeuet, hai, bak jih ibeutôh keh gob, teubi dah bisa satu persatu. Bak aneuk ureueng kaya keudéh. Aneuk ureueng kaya hana keudéh. Nah, jadi nyang keuban, aneuk gob até yue jak beuet, tiwoe malém. Aneuk teuh jeuet pancuri. Aneuk teuh, aneuk geutanyoe nyang kriet. Nah, jadi oleh karena demikian, bèk tameukeurietkan nyang pertama. Ubena keumudahan meunyoe tanyoe na, hai, mampu laju beuleu meunyoe tanyoe, sapoe nyang bèk putôh. Nyang cit buru até beulanja. Teulak meunan cit. Hai, keubeutuhan untuk ibloe kitab. Ibloe kitab, bayeue nyang kadang-kadang rekening, lampu buat lam dayah. Bèk, nyang na teupeue deuh teungku. Kitab tan teubloe. Di teungku kiban lé aneuk lôn lagèe jak meunan iwoe. Hai, kiban lagèe jak meunan iwoe. Di teuma babah rhueng gob. Kitab tan teubloe. Jadi, simpulan peue nyang membutuhkan keu beulanja aneuk nyang beuet teutap péng ruci takira. Nyan ban ka. Nyang keulhèe, nyang keulimong. Ayo ka peuet, ka beuet cara singkat. Kemudian nyang keulimong, irsyadi ustadin. Peutunyok gurèe. Peutunyok gurèe nyan syarat keulimong. Teuma di gurèe, han mudah-mudah jak peutunyok gurèe nyoe, meuhana tahormati gobnyan. Sebagaimana geukheun lam saboh nazam Arab, "Akrimil muallima in aradta ilmahu, wa akrimit tabiba in aradta shifaahu. Innal muallima wat tabiba kilahuma la yunsihani idza huma lam yukrama." Nah, ban. Pokoknya lepas dia, lah, ilôn tu dah baru tahu kecil dah baru ada muka tu lôn mau dan dalam ya. Ya, jamu ni. Jamu. Nyoe teulama nyoe ka perlu dia baru tu na gelah-gelah lôn. Ya, mungkin nya 2 buleuen kira-kira ka baru tu 2 buleuen tapi baik mari-mari. Hasil. Dia lalu kenal dia, tausiah lagi nyoe. Ada anak tu ada buet. Ya, di bunga. Jadi kaki lagi yang tutup baru pokok nyan nazam Arab. Oke, maaf ya. Ya. Lôn ulang lagi tu. Nyan. Itu ingatan diri tanyoe teungoh sabeut. Hai dah ureueng mubat nan cit. Akrimil muallima in aradta ilmahu, akrimit tabiba in aradta shifaahu. Innal muallima wat tabiba kilahuma la yunsihani idza huma lam yukrama. Ya, artinya, akrimil muallima, peumulialah gurèe gata. In aradta ilma, meunyoe gata peureulèe keu ileumèe gobnyan. Wa akrimit tabiba, peumulialah tabib, menteri, dokto nyang peuubat gata. Meunyoe gata peureulèe keu peunulèh gobnyan. Keupeue meunan? Fa, nyan fa ta'lil, li'anna makna jih. Ya, karena bahwasanya kedua-dua gurée dan tabib nyan, meunyoe gurée han geunasihati dan murit ngon rijal meurumpok ileumé, meunyoe menteri ataupun dokto tabib han geunasihat ureuëng sakét ngon rijal puléh. Pajan? Idza huma lam yukrama, meunyoe kedua beliau nyan han tamulia. Jadi otomatis meunyoe peureulée beurijang meurumpok ileumé, syarat keulimong tautamakan, peumulia gurée. Teuma meunyoe roh tapeuhina gurée, ya, meunyoe roh tapeuhina gurée, seubaliknya, nyan preh bala trok lhée peukara geubi. Peurtama, ya, meunurot peugah di sidroe gurée ataupun dalam hadis, bala nyang peurtama meunyoe roh tapeuhina gurée, hana beureukat ileumé teuh. Dak ka hék dan beuet, abéh breuh meuumpang-umpang asam guro-guro, minyeuk meukaca-kaca, teuh hana yum teuh. Kiban hana yum? Sidroe ureuëng hai teuma nyang buet tanyoe. Adak hana beuet, ka tamat teupah, oh mali kadang-kadang beuet. Ka tamat mahali. Ya, ya. Tetapi, ya, ya, ya. Ya. Sidroe ureuëng poh hana seumayang bak tanyoe. Jadi, hana seumayang. Teubeuet ka malém. Tapi, sidroe ureuëng poh taduek lagée mikeue. Sidroe ureuëng hai beutôi, hana patéh. Pat jih droe nyang bak namiet bukée teuh bai gampông keunan. Hai daripada meuwok nan hai. Ui gampông jak, udeh hana banyak kubi tu. Teuma namiet sidroe, meubaju di kalau ketemuan. Tapi até iwoe gampông bak namiet nyang teuma nyan. Apa ni beureukat ileumé teuh? Hai beureukat ileumé keunan beuna soe cok manfaat, beureukat nyang apa ni manfaat ileumé teuh. Nah, ka. Nyang keudua, seulaén hana manfaat ileumé teuh, hana beureukat ileumé, hana manfaat useuha. Tapi na gurée. Kadang di tawinan tahareukat, beutamukat kaya teuh, beutamu'ue, dani lagée lôn teuh tamu'ue. Hai lôn teuh, nan dia lôn kan. Ha, kan mamu, jeuet pun bukan pian. Tetapi di kaya teuh, di tawoe beuet tahareukat. Hana beureukat useuha. Keupakan? Tapuwoe useuha, tapuwoe hareuta teuh, keukayaan geutanyoe nyang ka tahareukat nyan keupada ureuëng inong teuh. Kiban ureuëng inong teuh mi seumayang meunan. Kon hanjeuet, hanjeuet, seperti hanjeuet seumayang, teuh bandera mirah, kon nyan, jih hanjeuet di. Hana ya beuet. Ya. Atas nyoe pih seubeuna ya peugah nyoe rasa ya perusahaan. Sabab tanyoe meunjak that gaji teungku deuh deh. Di keutai lé ureuëng inong teuka gleh mieng gaji. Utak aneuk tampo, seumayang biasa. Nah, naudzubillah. Bék meunan, kiban cit lagée boh bunoe. Ya, nyang gét cit sabe-sabe beuet. Ya. Jadi, meunyoe hana beuet, leubeh-leubeh hana ngon po, keupeue teuma? Han dapo beulanja, oh, jak di Mekah, dia kaji keu peurumoh tu, han dapo, cit mi seumayang meunan. Nyan hak takue ikoh. Nyoe ureuëng sang ka takue ikoh. Nyang ka beucok ureuëng inong dak keumeung ureuëng agam nan cit hana seumayang. Nyang seudangkan nyang dikeu wajéb, nyang takue payah koh. Hana meucéh lé watée hari. Asai ka teubiet bak watée darurah meuseu, jiluhu ngon asa. Sidroe ureuëng geutinggai seumayang luhu. Nyang pajan jeuet takue-takue di kai ka abéh watée asa. Ka abéh watée darurat. Meunyoe geutinggai seumayang Maghrib, até ka abéh watée Isya. Man lé takoh, takue, wajéb taseumanoe, wajéb tapeukafan, wajéb seumayang, dan jeuet tatanom lam kawan kubu Islam. Dan peukara nyan jicok lé ureuëng Islam. Teutapi meunyoe jideukeut jih hana wajéb, nyan koh takue kufran, koh takue ureuëng murtad. Hareuem taseumayang, hareuem taseumanoe. Hareuem taseumanoe, hareuem taseumayang, hareuem tapeukafan. Ha, dan hareuem tatanom lam kawan Islam. Dan hareuta nyan hana jicok lé ureuëng Islam, bit keu hareuta Baitul Mal. Nyan. Jadi, simpulan jih nyan ban dari peurumoh. Kan? Hana seumayang. Nyan keunan pane beureukat useuha teuh. Beureukat jih jalan-jalan. Tapuwoe keu aneuk, aneuk mabök-mabök. Teulai mabök rheh, ipung mabök gob-gob lom. Hai, dia teungku, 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 teungku ibalai. Aneuk mabök. Hai, hai teukendali. Peue kheun nyoe hana sukses. Hai hana sukses dalam bimbingan nyan. Kita memang teungku. Oh, takheun, di bapak ikan tu deh. Ya, ni mabök. Nyang keunan ada buah belanja. Na beureukat. Hana beureukat. Teuma nyang keu lhèe, nyan bala keu lhèe Tuhan nyang keu lhèe, su'ul khatimah, harôh taucok catat sidroe bak Allah. Nyan gara-gara meunyoe roh tapih na gurèe. Pajan lah pih na gurèe, biasa seulama nyoe biasa na teujadi. Hai, leupah na geutanyoe nyoe. Oke? Sabab lawét nyoe keu na peukheun intensif. Ha, bantuan untuk dayah. Hai ban keu guru, guru-guru. Tapi bak keu guru leubeh keu kamoe. Leubeh balai tu. Pimpinan dayah. Meunyoe keu guru sijuta tu, kamoe trok mulai. Nyang inan peudeh mata. Nyoe lakèe meu'ah. Ya, nyoe kon peugah keu Teungku inoe, peugah keu di na. Pat mantong lam donya nyoe, tanyoe meuseue keu Teungku Rangkang. Até ka jeuet keu Teungku Rangkang, nah, jangan ada selesai. Sira dubiet beungoh, sira jeuet kupi bak kantin. Muproe tu, tapi sering ngan tu. Hai, nyan, peue teuma deungon Teungku Baleh. Ada meuhana keu Teungku Rangkang, ya, saya Teungku Baleh. Nyan itu bi abah. Aram deh keu bèk meunan, seubaliknya nyang beutôi ba. Alhamdulillah, aram deh. Untông gobnyan ka jeuet keu Teungku Baleh, ka jeuet keu Teungku Rangkang. Wah, hana ileumèe bak Teungku Baleh, peuneng ileumèe bak Teungku Rangkang. Tapi harôh mari tata beutôi. Sabab ikalieng lé syaitan. Sabab meunyoe narit nyang beutôi nyan mita syeuruga. Al jannatu hufat bil makarih, wan naru hufat bis syahwat. Meunyoe tamong syeuruga cit payah that, peugah macam-macam, kat ringkeulih bak macam duro-duro tu. Tapi meunyoe nuraka, lagèe tapeugah ngon lampôh tu, kan. Ya, jadi oleh karena demikian, nyan kiban, hana tateuka rupari nyan sabe-sabe rakan tu walaupun sama-sama Teungku Rangkang, hana saban até. Teubiet buet nyan Teungku Rangkang madu. Jép kupi sama-sama. Teutapi até laén-laén. Sebagaimana firman Tuhan, "Wa tahsabuhum jami'a wa qulubuhum syatta." Tasangka mereka itu bersatu até laén-laén. Oh, ayat geupeutron kafé. Na lam tafsir peugah, "Kullu ayatin nuzilat fil kufar tajurru dzailuha ala usatil mu'minin." Peue mantong ayat geupeutron lé Allah untuk menjelaskan, untuk menyatakan hai ureueng kafé, berlaku ekornya, ekor surah. Keunong lé ureueng mukmin maté. Man caci gurèe hana maté. Ya, tapi kita sama-sama beri nang tu, yo bagah-bagah, ya bagah bak Teungku Baleh. Ah, Teungku, beutôi kamoe, anu, hai kamoe memang meuluk kamoe Teungku Rangkang madu, tapi kamoe, ya, tapi, hai Teungku, hana saban até kamoe. Na ureueng caci droe peugah laju nan. Ilapor nan laju bak Teungku Baleh. Tipulan jih na. Ipeugah, "Ada meuhana kamoe Teungku Rangkang, ha, hase duek droe Teungku Baleh." Nyan nyoe trok abah nyan bak Teungku Baleh, sakét até jih, trok maté hana puléh. Ha, semua. Nyan keuh. Jadi, teutabô gampông teukadan teuhai, lagèe mi keueung. Pakon lôn lagèe nyoe. Teupeu beulanja keu ureueng nyang payah teuko-teuko, nyang teuko agama keu na peue beulanja, pakon teupari jih. Bak taduek-duek hana teurasa bah. Jadi oleh karena demikian, hana jeuet teubiet haba meukeuli. Nah, ban. Ya. Jadi oleh karena demikian, nyoe keuh syarat nyang keulimong paléng peunteng peumulia gurèe. Kemudian syarat terakhir, tuli zaman. Beupanjang masa. Nyoe bak beupanjang masa, bak beupanjang masa payah. Nyan, walaupun syarat terakhir, tapi kan pertama terakhir, yang kedua sakét that. Ureueng penuhi syarat nyang keenam. Panjang masa. Pakon, Teungku? Meunoe, sabab geutanyoe ka tabeuet meu'oh gah limong tu. Ya, meu'oh, ya, leubeh-leubeh ibat idéh na peugét muhadharah, peurunoe, ke, pidato. Nyan até tawoe peuteuga ék keutubah. Até taék keutubah, ideungoe lé tokoh-tokoh masyarakat gampông tu. Oh, ma cukup mantap. Até tatreun inan kan? Hai dewa lé, hai, nyak, bèk taduek lé, kamoe na peue neupeugah gata. Kai ragam tu. Jadi tokoh-tokoh. Ha. Meunurot kamoe deungoe kan, khutubah gata mau singkat dan padat. Ya, biak meu beudah udeh gurông. Meunyoe na bajèe reuhiek bajèe teubiet. Buleue gurông deh kai biak meu. Kamoe deungoe teuma ya singkat dan padat. Jadi oleh karena demikian, nan, anu, rejek kan, nyan oh nan ka jeuet lé. Ka jeuet bèk lé teuja, bèk lé kisah di udeh. Adak keudeh keunoe ka nyan cit, ipike baroe tajak beuet mantong tujuan beulanja kira keunoe. Padahai na ikhlas hati, ngon ada jahe sajan tu. Tapi peugah nyoe, adak keudeh keunoe, adak keudeh keunoe, adak trép tabeuet ka nyan cit tujuan. Beureueh. Di gampông teuh hai aneuk, na tanoh dahulu kala, hana meusoe po. Ha, dak meunan di inoe hana payah tabloe lagèe beudôh Teungku. Dahulu kala dua nam sopo. Ipeugah i gampông deungon aneuk tuha na tanoh dahulu kala nam sopo. Kamoe ka reuncana kan keuneuk peugöt balai pengajian. Nyan ban. Leubeh-leubeh aneuk leuet nyoe kan badan dayah geubantu. Nyan, geubantu lé nyoe. Cuman di kamoe peuntiam cok bacut. Laén keu gata. Nyan. Kamoe meucok bacut tu. Laén gata, man saban? Matai peugah tuha péng geutanyoe laén. Oh, ma, hana jak lé jak beuet nyan. Puta-puta, puta-puta i gampông. Barokon hana leubeh. Adak ha 3 uroe lagèe luwa jameun lôn, 3 uroe jameun luwa. 3 uroe teutap beurangkat. Ha, sibuleuen 3 uroe. Inoe ka 3 minggu meu'on. Pakon, preh dai beugöt. Beugöt dayah. Hai, laén geutanyoe, apa teuma? Meunyoe ilôn teuingat, meunyoe tanyoe-tanyoe kan soe hantom takalon péng deuh. Leubeh-leubeh soe laén geutanyoe. Oh, ma, ilôn teuingat meunoe. Arwah gurèe kamoe, gurèe kamoe mandum, Abu Kasim. Ya, Abu Kasim tu terus ceramah. Nyan masa droeneuh nyan, ya, ka na biri geutanyoe kan. Nah, geutanyoe. Geutanyoe, Abu sebenarnya watèe nyan kan na MPU kehormatan di provinsi. Jadi, lôn watèe nyan keubelah MPU di Sigli, hai kabupaten. Kalau hai walaupun lôn na yue jak keu di provinsi kan, inoe kabupaten laén lôn. Jadi, geutanyong bak lôn, "Hai Teungku Lam Kawé, padub droeneuh honor MPU?" Meunoe Abu, barokon kan 500 nyoe ka nam. Oh, ma, bèk nyang teuk, ka nam, adak 500 ka le teuh hai Teungku Lam Kawé. Pakon? Sabab teuh hana takalon péng deuh lah. Teuh Teungku-teungku hana takalon péng deuh. Paléng-paléng hék jak meudoa na Samadiyah bak rumoh gob, malam jok péng 5000, 10 paléng deuh. Ya, nyoe kan. Oh, 50. Kreueh-kreueh keudeh. 10 ôn kita bilieng, takém bak padang. Até hana ureueng takém. Ya, ingat abah, titik kali mencok. Hana ni pun tinggal dia babu. Ya, ban. Jadi, ya, geutanyoe nyang ka jihak MPU hana jak-jak lé. Keubeutulan, sibuleuen ka lheueh geupeugöt majelis taklim. Lheueh majelis, bukan majelis, ilantik di geutanyoe. Geutanyoe ka ilantik. Ilantik sebagai pimpinan majelis taklim atau balai pengajian. Ka geuta seumeubeuet. Kiban seumeubeuet nyan. Hai takalon gurèe seumeubeuet keunan jaridah ateueh bahu. Itu nyang mita jaridah. Hana jaridah, tapak-tapak mita lipat-lipat, tiek ateueh bahu. Ya, ban. Seumeubeuet teuk lingkap meuli ulèe nyoe, balai nyoe ulèe jih. Hai lagèe Abu seumeubeuet jameun. Teuka, terima apa pun surah Abu lingkap tu boleh. Ka gadoh kabun. Ha, likak-likak. Tobeuet. Ureueng inong balè na tujoh. Aneuk miet bukèe na peuet. Nyan keuh, nyan murit. Ada bubèk tadeungoe peungaroh peuntia bunoe. Teungoh mangat tabeuet biet buet lé. Kan duna murit teuh, teupeudang dayah. Mahli nyang teuseumeubeuet. Ya? Sebagaimana nyang neukheun lé Teungku Yahya bin Mu'in. Imam Ghazali nyang peugah. Peugah lé Imam Ghazali, "Qala Yahya bin Mu'in, man ajalla riyasah fatahu ilmun katsirah." Soe nyang galak bagah-bagah jipeumimpin, luputlah punya ilmu nyang banyak. Nyan sebagai contoh nyang dekat. Adak bèk tapeuteh peugah rupiah, tamat mahli. Nyoe hana tamat mahli lé, mutamain teuh hana meuho ramé. Peue ramé mutamain hai. Dan meunyo kudu yôh dak peue ramé. Eh? Nah, jadi oleh karena demikian, nyoe keuh oleh geutanyoe tokoh-tokoh masyarakat di gampông, bèk sagai-sagai tapeukaweueng aneuk miet deungon mangat beuet. Kiban cit peugah dayah jeuet, bahkan leubeh göt. Kiban göt, sebagaimana neukheun lé Teungku Atha. Neukheun lé Teungku Atha, "Majlisul ilmi yukaffiru sab'ina majalis min majalisil lahwi." Saboh-saboh teumpat pendidikan, ha, teumpat ileumèe, nyan menjadi kifarat 70 teumpat permainan lainnya. Kadang lam gampông nyan jai that teumpat piasan. Nyan hak keuneuk bala. Tapi gara-gara na saboh teumpat seumeubeuet, han jadi. Ya. Na teungku keujadian. Nyang contoh model nyan, gara-gara tagot. Keuneuk bala gara-gara tabrok han jadi nyan na tagot. Nah. Sebagaimana jameun geupeugah, nyan, hai jameun geupeugah na, hai geupeugah riwayat nyoe kan, lam kitab Majalis Saniyah. Iba geupeuleueh hadis Jibril ureuëng droe lagée ureuëng Arab, geutanyong, "Toh Islam, toh iman, toh ihsan?" Nyang keunan geupeugah seujarah Jibril. Jibril teuga nyan, ék geulungkop donya. Ék, nyang dum teuga nyan. Nyang keuh bak watée Allah geupeurintah bak Jibril, "Hai Jibril, ya Jibril, tatron u daerah bulan, tacok teumpat nyan, tapeuék u langét, talungkop." "Keupeue ya Tuhanku?" "Lôn beungéh that keu ahli nanggroe nyan, sabab di Madinah lé 70 ribée ureuëng agam ngon 70 ribée ureuëng inong." Adak na aneuk miet dua ka hana trok dumna ramé, tapi jameun trok 70 ribée ureuëng agam, 70 ribée ureuëng Madinah. Kiban han beungéh Tuhan. Teuma malaikat hana dawa di peurintah. "La ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun." Bina malaikat mandum meunangkam Jibril. Jadi geutrôn laju Jibril bak pulo nyan. Geucungok, geucok pulo nyan ngon sayeuep geupeuék u langét. Teungoh ureuëng lam pulo nyan geupeugah ka jideungoe suara malaikat, dumna manyang ka geupeuék. Keuneuk lungkop treuk. Watée keuneuk lungkop treuk, trok peurintah seubaliknya daripada Allah Taala, "Ya Jibril, dha'il qura makana." Hai Jibril, peuduek pulo bak teumpat that, lagée tacok na peuduek keulai. Hireuen Jibril, "Keupeue meunan ya Tuhanku, lôn keuneuk lungkop treuk? Hana lé beungéh lôn ya. Lôn hana lé beungéh, hai Jibril, keu ahli pulo nyan. Pakon? Lôn hargai narit sidroe ureuëng na balée." Kiban lé makna balée? Makna balée hana lakoe kan? Hana lakoe na beureukat keu meuninggai, balée. Ata laén makna ngon malée. Heh? Malée ngon balée laén. Ata meunoe, meutat lé ureuëng Aceh, basa Aceh hana jeuet. Nya, bék nanti beuranto basa Inggris, basa Melayu, basa Aceh lom ka jeuet. Keunan kita deungoe nèk di tiga ke, tiga jeuet nyang tujoh. Hai peue? Klau hana teudeungoe. Nyan meunyoe jeuet that nasihat, nasihat nèk, oh, ma nèk dumnan ka peuté, oh, basa Aceh kalau jeuet droeneuh. Klau kan bak pinyueng, bak babah. Deungoe, nyang beutôi kiban. Hai peue tulau hana teudeungoe. Keu nyan beutôi. Tapi le nèk droeneuh nan klau keu droeneuh. Nyang beutôi ka tuha hana ka jeuet basa Aceh. Jadi, uroe nyoe lom teumpat dia balée ngon malée. Jadi, geuhargai dipeugah lé Allah, narit sidroe ureuëng inong balée. Hana lé lakoe, hana na. Ya, keubeutulan ureuëng inong nyan teungoh geuleueh-leueh teupông. Geuleueh teupông, teupông, aneuk ikat idéh, iramoe bak ayôn. Imoe. Até imoe aneuk geukheun lé ureuëng inong balée nyan, "Hai aneuk, pakon tamoe aneuk bék tamoe?" Kareuna Allah Taala hana rija-rija beungéh keu ureuëng maté gobnyan. Beungéh-beungéh, tapi hana rija, halim kheun. Kareuna nan Tuhan Kudus Allah Halimu Jalla Jalla. Nyan, até halim ék takeucam, ék takeucam tapi hana takeucam watée nyan. Contoh lagée geutanyoe tajak bak uroe raya, tasôk kayang putéh, ka leungkap dan jak seumayang uroe raya, na aneuk miet jahat lam gampông. Ék taréng buyueng, iba itangém saja lam ié ngiring-ngiring jak. Ipo? Nyan hak keu buyueng taréng. Tapi bék lah. Peue lé salah deungon Tuhan. Tasabat awak tara apa? Tara ija nyan tacok jadi tagantoe saja. Nyan kheun halim. Kon ureuëng rayeuk, ureuëng rayeuk nyan pane. Peue dan keucam jih nyan peuhabéh luwa nyan, nyan kheun halim kheun. Ya, jadi deungon demikian hana jadeh. Hana jadeh geulungkop bumoe nyan. Geuhargai tadi sidroe ureuëng balée. Jadi meunoe kheueh geutanyoe. Deungon na dayah lagée-lagée nyoe, kadang pat-pat deh na keumungkaran teuningka nyang hak geuleueh bala hana jadeh. Tapi bék cok seubata ureuëng peugét keumungkaran. Oh, jeuet sabai nyoe jadi peugét macam-macam sabai nyoe. Kamoe na dayah di gampông. Nyang keu gampông. Ya, jadi keusimpulan jih, nyan ban Nabi Nuh sabda, soe nyang keuheundak lé Allah keubaikan, roh bipam, roh jak beuet. Nyan, roh jak beuet. Deungon roh jak beuet kan geutanyoe cukup bahagia. Ilôn teuingat sabe Aba Abu Ilueng di Samalanga kan. Ha. Abu Ilueng Beutôi. Abu Ilueng kheun Beutôi nyang asai jak beuet keunan ulôn peumeulom. Kawén teuingat ulôn peumeulom. Jadi, na teuh sakét-sakét, nyang sakét-sakét duniawi padi ka hai lam dunia, cuma ka dunia, tapi tiep teumpat dokto na sakét. Teuh luwa lah teuh. Nyan, hai, ji begini meunyoe ji keunong, kadang peue dai teuh, ya, keunong jem, ya, jem, tiga keuprok lebih po. Jadi, dia jak bak Abu Ilueng ngon meunoe kheun. Alah, nyang pulang kawin. Geutanyoe kan payah syukur keu Allah, beuribu syukur. Pakon Teungku Abu? Hai roh tajak beuet, ataupun cit dong roh tajak beuet. Adak hana roh tajak beuet, ka roh takawen inong gob peugah. Kiban takawen, kawen ngon mata. Taduek bak bulukoh simpang jalan, tai katok antara gob, ka klek, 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 klek mata. Nyan keu mawe. Mawe nyang ka tajak beuet na lam buet nyan. Hana. Nyang keujeuet alhamdulillah deungon roh tajak beuet hana buet-buet nyang kon-kon lé. Nyang keu lhèe pui dua. Sesuai ngon hadis Nabi bunoe kan. Ya, ka roh, ka keuheundak keubaikan ka roh tajak beuet. Teuma padub na faedah beuet. Ya, hana meusti beumalem that, ya, that ka tajak lé. Nyang deungon na kana dayah nyoe, alhamdulillah, tabeusyukur keupada Allah. Nyang peurtama kana bintang donya. Sabab lhèe peukara lam bumoe nyoe neupeugah Nabi, deuh keudéh langét cahya jih lagèe takalon bintang langét deuh bumoe. Salasatun fil ardi, nyang sabda Nabi. Salasatun fil ardi tadhi'u li ahli sama, kama tadhi'un nujum fis sama li ahli ard. Lhèe peukara neupeugah Nabi lam bumoe nyoe deuh cahya keudéh u langét, lagèe takalon bintang langét deuh bumoe. Dan lhèe peukara nyan, al-masajid. Peurtama takalon meuseujid, pat mantong meuseujid lam bumoe nyoe. Nyang keudua, baitul adl, teumpat seumeubeuet lagèe teumpat geutanyoe. Nyang keulhèe, baitu hamil Quran, teumpat ureueng hafai Quran. Jadi oleh karena demikian, nyang pat nyang takalon teumpat nyang lam bumoe patut tabantu lé geutanyoe. Peue nyang na mampu? Ngon peue tabantu? Lam hadis Nabi, "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalih." Soe nyang na hareuta beutem seudeukah ngon hareuta geuh nyan. "Wa man kana lahu ilmun," nyang na ileumèe geutanyoe teungku-teungku, tatem seudeukah ngon ileumèe geutanyoe. Ka, kemudian, "Wa man kana lahu quwwatun," soe nyang na teunaga, hendaklah meuseudeukah deungon teunaga geuh nyan. Jadi, andai kata beulhèe peukara neupeugah Nabi, jeuet sibagai alat sumbangan untuk agama. Ka, kemudian, meuseujid. Ya, nyang keudua rumoh ureueng alim, teumpat seumeubeuet. Nyang keulhèe teumpat ureueng kapah, tabantu teumpat nyang lam bumoe nyoe. Peue nyang mampu. Ka, kemudian di likot nibak nyan, deungon kana teumpat seumeubeuet, até tajak keunan, padub na faedah. Jadi, faedah jak beuet, nyoe na saboh hadis sabda Nabi keu Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud, "Ya Ibna Mas'ud." Ya. "Ya Ibna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, lam tamassu qalaman wa la taktubu harfan, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan, khairul laka min itqi alfi raqabah." Hai Ibnu Mas'ud, sabda Nabi. Ya, Ibnu Mas'ud. Duek gata saboh kutika, hana meucéh treb. Duek gata saboh kutika bak meujeulih ileumèe. Padahai gata kan hana tamat pulpen, hana tatuléh meusaboh haraf. Jak duek mantong duek inan, tatumuléh tan, ya, pulpen tan tamat. Jadi muphom inan kan? Hai, padahai hana tamat. Muphom inan tidak beuet, beuna pulpen. Beuna pulpen, lah pulpen, pulpen brôk Saidina Daud, keu keureutah beuna bacut sajan tu. Untuk tatuléh. Keupeue meunan? Sabab geupeugah lam saboh kitab teuingat lôn. Al-ilmu kasaidi wa kitabu qaiduh. Faqaidu sayyadakum bihablin wasiq. Ya, artinya, ilmu itu tampilan binatang buruan. Tulisnya, tulis itu ikatnya. Tina ileumèe dia deungoe. Peugah lé gurèe ataupun lé penceramah, tuléh. Nyang penting-penting. Nyan ikat. Meukiban ikat? Faqaidu sayyadakum bihablin wasiq. Ikatlah buruan kamu dengan tali yang kuat. Bèk taloe rabangan, tiga detik beutôi. Bukon taloe, untuk meureumpok geuh saboh. Kah, bèk jeuet. Nyan, kiban maksud jih? Meunoe watèe tajak bak ceramah geuh, hai, keunan jak sideh bak Raudhatul Ma'arif, na ceramah bulan kawin, na? Man, peue ba na, peue ba na roh tuléh, na. Dah, dah, dah. Uma tuléh na, hana kutong dibaca. Nyan nyang baik meunan. Di palong kureueng kan, tatuléh, ada anjing baca igoe, beujeuet baca keudroe tu. Lagèe kheun dah beutôi. Dah beutôi keunan dipeugah rasa. Nyan igoe hana teuh. Paléng-paléng selain droe jih, perawat tadi. Teuh hana teuh. Jadi meunan di paleng kureueng. Bèk. Meukeudroe dah dia, keupeue tuléh, lugoe mantong. Ya, jadi itu nyang na tuléh itu malah lôn nyoe kana rekaman dua macam. Tapi meunyoe tuléh, beujeuet macam keudroe tu. Ya, nyan bèk tabruah bèk lheueh. Nyang keuji lôn, seulama nyoe kan, Meunyan lheueh hana tuléh. Tuwoe lôn tuléh. Tuwoe lôn tuléh lheueh hana tuléh. Nyang keu jinoe peue nyang lôn keuneuk bicarakan na lôn, ka lôn tuléh lôn nyoe. Leubeh-leubeh teumpat cok. Meunyoe neucok bak ureueng, lôn peugah di bak popular lôn cok. Hana neusoe-soe, soe meunyoe soe batai ka tagoe, tapeugah that tanyoe tang, teukeuleueng tang tanyoe nyang cipta nyan, nyan sirkah keuh. Sirkah sampai aleh. Ya, jadi nyang keuh lôn tuléh. Kiban lé, peue nyang pakat gara-gara peue lôn tuléh. Sabab ilôn na pernah lôn baca kitab, Mukjizat Nabi. Mukjizat Nabi nyang geupeuudeb aneuk Jabir nyang ka maté. Ha, geupeuudeb Nabi. Kan peuudeb Allah. Tapi doa Nabi. Ada Nabi Isa ka meunan juga doa, bukan beuna tukang peuudeb. Jadi, lôn peugah, lôn baca kitab nyan panyang seujarah lam kitab Arab. Kan? Bapak lôn jak ceuramah nyoe lôn peugah. Di antara lôn peugah bak dayah Abu Pai Pasi. Bak dayah Abu Buni. Eh? Ha, Daguli. Rupari bandua ureueng nyan, bandua gurèe lôn jak tanyong bak lôn, "Teungku, ata Teungku peugah bak dayah lôn ureueng nyan pat peue lôn?" Lam kitab teuh peugah, "Oh, bolong, kemah aku. Kitab na, tapi hana teupeue lé." Nya, lôn pike-pike pat na, lôn seumeubeuet peue ureueng agam di inong peue kitab seumeubeuet. Jadi, lôn ingat-ingat hana meurumpok. Ngon lôn tuwoe kan, meurumpok kitab Jawoe tapi paneuk bacut. Kitab Aqidatun Najin. Lumboi 75 ngon lhèe, geupeugah inan di antara mukjizat Nabi, menghidupkan anak Jabir, menghidupkan anak Jabir yang mati, satu dibunuh oleh kakeknya, yang satu dibunuh oleh ibunya. Peurina, kana ta-beuna-beuna na lam kitab. Cuma meunyoe lam kitab Arab panyang sejarah, tapi hana peue kitab tu hana peue lom. Nyang keujiek, ngon lheueh nyan lôn peue mantong nyang na penting-penting teutap lôn talih, lôn tuléh, lôn boh nan lam kitab. Ya, ban. Nyoe teuk, nyang tan lôn peugah hadis Ibnu Mas'ud kan, itu lôn peugah lam kitab peue meurumpok. Jadi neupeugah lé Rasulullah bak Ibnu Mas'ud, "Hai Ibnu Mas'ud, duek gata saboh kutika bak teumpat bak majelis ileumèe, nyan padahai hana tamat pulpen, hana tatuléh meusabarah, leubeh gèt bagi gata meupahala di Allah daripada 1000 lamiet." 1000 lamiet taberikan pahala, pahala. Tapi dia pahala duek lagèe droe, ibu keumayah, dari akhirat, hareuga duek nyoe walaupun siat. Ngon taberikan 100 lamiet meunurot hadis Nabi, cukup le pahala duek siat bak teumpat ileumèe. Kemudian, "Wa nadhruka ila wajhil alim khairul laka min alfi farsin tasaddaqta biha fi sabilillah." Tilik gata, hai Ibnu Mas'ud, keupada muka ureueng alim, leubeh baik bagi gata daripada 1000 guda tameuseudeukah deungon guda nyan lam prang sabi. 1000 guda tameuseudeukah lam prang sabi, mantong le pahala duek siat bak majelis ileumèe. Lagèe peunteng, data tangampông lagèe beuna majelis ileumèe. Adak hana dayah, majelis taklim balai peujaeng beuna. Ya, nyang keujiek lagèe apa? Bantu, bantu dayah. Mangat le teumpat mita pahala dulu, eh? Di hamba Allah. Kemudian, "Wa salamuka alal alim khairul laka min ibadah alfi sanah." Bri saleuem gata, hai Ibnu Mas'ud, ateueh ureueng alim. Nyan leubeh afdal, leubeh gèt di gata daripada ibadat 1000 thôn. 1000 thôn ibadat mantong le pahala bri saleuem keu ureueng alim. Nyan neujaweueb, "Hai, nyan bri saleuem teungku dah." Bèk preh saleuem teungku dah. Oh, lôn preh saleuem teungku ngon beureukat. Bèk, hai, ngon beureukat, saleuem gurèe. Tapi bawai dia bri saleuem keu gurèe, nyan dum pahala. Ya, ban. Ka, jadi, teuma Ibnu Mas'ud. Soe lé Ibnu Mas'ud? Ibnu Mas'ud nyoe kan, nyan dipeugah nan geuh nyan Abdullah. Ha, bèk hana meutuah Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud nan droeneuh nyan Abdullah. Ka. Seulaén nan geuh nyan Abdullah, nyan toe-toe peue-peue di antara keulebihan geuh nyan. Nyan. Geuh nyan sahibu sir Rasulullah. Rahsia, rahsia, rahsia Rasulullah, maknanya jih keunan. Maka cukup penting ureueng dekat that ngon Nabi, bèk na sang soe lé peugah. Bak soe geupeugah Nabi hadis nyan, bak ureueng nyang paleng dekat. Jeuet troh rahsia bak Ibnu Mas'ud. Ka, nyang keudua, Ibnu Mas'ud nyoe, ya, wa wasadah, wa na'laihi wa turi fi safar. Tukang jok bantai keu Nabi. Ha, tem Nabi bèk hana meukaleueng nyoe ulèe bacut, geujok bantai lé Ibnu Mas'ud. Dan dua kauh dan alat cuci watèe meuranto. Watèe meuranto, kauh geuh nyan. Nyang jok kauh teupeutôk thot. Ilôn teuingat bunoe sabe ilôn ka leumoh ujoe lakèe meu'ah, ilôn nyang tinggai ban duek. Sebenarnya meunyoe ureueng muda-muda, ilôn dah mulai jeuem. Nyoe hana, walaupun duek, 'oh sijeuem geuyue karat lé Teungku. Dan trok Abu Mudi siat tu, kan? Ya, jadi, peusok kawöh. Peusok kawöh Nabi, timarto, alat, ya, alat dum suci. Ya, ban. Kemudian wa kana khafif lahmi, keunyan lipéh sawoe, hana teumbon, pijuet. Ibnu Mas'ud pijuet. Dan paneuk, katsiran jiddan, paneuk, paneuk that Ibnu Mas'ud, nahu zira. Tapi walaupun paneuk, boh ma beuhe tungang. Beuhe, beuhe that nyan, paneuk, paneuk, hana panyang. Tihah. Ya. Kemudian gobnyan lom, bak saboh uroe syadidul ilmah. Ha, warna mungkin hitam bacut. Wa kana min ajwadin nas sauban. Gobnyan sigét-gét manusia nisbah pakaian. Lagak gobnyan deungon pakaian. Dan si haru-haru manusia bèe. Bèe pih haru. Nyang jih tanyoe kan dijak lam kawan. Ya, boh bèe. Hai, hana mangat bèe tu, tetap boh bèe, bèe wan. Ya, begitu. Ya, alhamdulillah. Ya, kemudian Ibnu Mas'ud, nya pernah saboh uroe geupot tugoe kayèe arak. Rupa itok angén ibapot ija, geukhém bina kaum, bina kaum khém mandum. Geutanyong lé Nabi, lé Rasulullah, "Lima tadhakun, hai ka tanyoe bukan takhém?" Geujaweueb, geujaweueb lé para sahabat nyang khém. Ya, meunoe ya Rasulullah, nyang keujeuet kamoe khém, kamoe kalon beutéh meuteumé ubit that. Beutéh ubit. Ya. Diqah sakaihi, aloh that beutéh geuh. Geumeusumpah Rasulullah. Peue sabda Nabi? "Walladzi nafsi biyadih, lahuma fil mizan asqal minhu." Demi droe lôn bak keukuasaan Allah, sunggoh bri keudua beutéh meuteumé lancéng singoh uroe akhirat leubeh geuhon bak meunoe. Geuhon, padum beutéh aloh. Tapi ngon teutimang bak singoh uroe akhirat, ngon gunong Uhud, geuhon beutéh nyan. Nya ban ka. Kemudian gobnyan le that geutamong bak Rasulullah. Jeuet tamong, duek tamong bak Rasulullah. Wa yamsyi ma'ah amamah. Ya, ma'ah wa amamah, geujak dikeue Rasulullah, meujan sabda Rasulullah ngon tungkat. Wa yastaru in iqtala, geutôb apabila geuneuk manoe gobnyan beutabeng, manoe lé Nabi. Wa yuqidhuhu idza nama, geupeugoe Nabi apabila teungeut. Wa yulbisuhu na'laihi idza qama, geupeungui kawöh apabila Nabi geudong beurangkat, geutôb kawöh. Wa idza jalasa adkhalahuma fi dira'ih. Apabila geuduek Nabi, geucok kawöh geusak lam singkée. Nyan dum dekat Ibnu Mas'ud ngon Rasulullah. Ya, jadi bèk lé panyang, seubeuna panyang riwayat nyan, dan Ibnu Mas'ud tukang koh takue Abu Jahai lam Perang Badar. Ya, jadi meunyoe meunan, takeunang-keunanglah hadis Rasulullah, taduek siat bak meujeulih ileumèe. Nyan padub na pahala bunoe ngon tameuseudeukah, tapeudeuka 100 boh lamiet inong mantong le pahala nyan. 100 lamiet keu meucéh agam, keu meucéh agam dan inong lamiet nyan. 100 lamiet le pahala nyan. Ya, ban. Meunan cit. Jadi, oleh karena demikian, alhamdulillah, bersyukurlah kepada Allah dengan gurèe geutanyoe. Kan tamahlah dayah leubeh-leubeh. Ya, dayah-dayah ureueng inong, jadi dengan jroh ureueng inong lagèe bak bunoe, jroh ureueng agam. Jadi, tanyoe tajok aneuk lagèe bak bunoe, lagèe teungku. Ya, selain dari agam inong tajok jih. Sabab, an-nisa'u imadul bilad. Idza saluhat, saluhat, kaum ibu nyoe tiang nanggroe geupeugah. Tiang nanggroe apabila jroh ureueng inong lam nanggroe, nyang jroh nanggroe. Sabab ka jroh ureueng inong, ureueng agam trok meunan, hai. Kita duku pat kali, dia duku pat kali minta lah, mi, nyang na beuet kan? Ya, ban. Nyang keudua meunoe. Droeneuh, droeneuh keu ibu, alhamdulillah. Mudah-mudahan lagèe kaum ibu nanggroe Madinah. Kiban sabda Nabi, ya, "Laula annallaha sattarani mar'ata bil haya, kanat la tusawi kaffa minat turab." Adakon seukira Allah Taala, sabda Nabi, geutôb kaum ibu ngon peukayan malèe, teungoh hana hareuga meusaboh hareuga abéh. Geutanyoe keu ibu neupeugah lé Nabi, meunyo hana geutôb ngon peukayan malèe, hana hareuga meusaboh hareuga abéh. Bèk lagèe sineuk po ringgit, po rupiah, saboh hareuga abéh tayue. Tapi deungon na malèe, alhamdulillah, miyueb. Kan? Teuma malèe kiban? Bèk malèe sampai jak beuet. Ya, sabab na hadis laén bak Nabi, ya, "Ni'matun nisa, nisaul ansar. La yamna'uhunna al-haya ayyatafaqahna fid din." Sineugét-neugét keu ibu lam donya nyoe teuh kaum ibu Ansar. Asai kon keu ibu nanggroe Madinah. Pakiban gét keu ibu nyan, hana meutheun ngon malée. Hana teuga lé geupeuet malée bak ibu, jak bunoe bida agama. Ladôm keu meunan. Oh, han, bèk lé abu tapi geupeuet hanjeuet igoe. Seubeunajih apa nyang na meunan? Gara-gara hanjeuet keu lé abu. Jadi alhamdulillah, Bapak Ibu, adik-adik lôn, bayangkan jak beuet nyoe, mudah-mudahan droeneuh huruf hadis Nabi. Lagèe keu ibu Madinah. Mudah-mudahan hidup bahagia. Ya, bah, jadi luar biasa, mohon Allah sebagai tausiah singkat, ya, sebagaimana pesanan gurèe geutanyoe nyoe Teungku. Oh, ya, 11.30. Kaji yang pertama untuk peresmian dayah, yang kedua gurèe geutanyoe batuk. Jadi, oh, nyoe keu bak ulôn tuan, mudah-mudahan bak uroe nyoe na keujalan ilmu kembali, tuan akhiri dengan lafaz salam. Doa apa? Doa bak Abu. Bacut tujoh sapo lagèe Nabi. Lagèe Nabi beuet di Fatihah surah. Ya, jadi mudah-mudahan itu berkat. Lagèe doa bak ayah geutapang. Ya, jadi doa untuk akhiri dengan lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."